Nyob zoo os cov phooj ywg, nej noj dab tsi na? Kuv ces noj tej me ntsis qos ntoo no xwb os. Cov qos lais ib qho nyuag nag dhau, tab tom muaj muag lwg dawb vog na. Cov dawb vog no ces yog cov nag na, cov nag nyuam qhuav los nag tuaj. Hnub no tej me ntsis qos ntoo no xwb na. No yuav ua ib leeg niam. Cov me phooj ywg Hmoob saum huab cua, zoo siab ua nej sawv daws tsaug nawb. Kuv hais rau nej hais tias nej txhob tom tham luag tej txiv os mog. Cov me tub me ntxhais, cov me poj niam Hmoob nyob lub qab ntuj khwb, yus tus tuag es yus niam quaj ntsia ntuj ntsoov es ntsia ntsoov xub ke os. Es yus twb ua poj nrauj, yus tus txiv twb mus tham tham hluas nkauj yus thiaj ua poj nrauj na. Es yus nrauj kiag yus tus txiv los ces yus ho mus tham kiag luag tus txiv, yus ho mus yuav luag tus txiv. Ua li no mas tsis ncaj ncees, ua li no mas tsis zoo na. Txhob ua li no nawb mog, yus zoo ua luag tej tsis mus saib thiab. Yus rov qab tsim yus, yus rov qab ua yus xwb ne. Peb cov poj niam cas peb cov poj niam tsis sib hlub li na. Tuaj kuv pom hauv Facebook, YouTube mas niam sib ntaus ua nqaj ua nqug mas niam tham tham luag tej txiv es luag niam muab yus ntaus chua plaub hau, muab yus zij es yus twb yog nqaij thiab es ua cas nej tsis txiav txim siab kom zoo es sib hlub mas. Peb cov poj niam yog ib daig nqaij xwb sav. Sob lus no kuv yuav hais xa xov, xa moo lug teb chaws hais zom zaws kuv hais thiab kuv nyob tsis tau. Nim no nco ntsoov qhov thaum es yus tsis tau nws los yus yuav tuag, ho nws tsis tau yus los yus yuav tuag. Niam thiab txiv tsis pub yuav los yuav tuag as. Es yuav tau es cas tsis xav sib hlub tsis xav ua neeg zoo. Es niag ntshis mus nrhiav tus tshiab, tus tshiab los ib ntus yuav zoo li tus qub thiab os na. Es kuv hais rau peb cov me poj niam thiab cov me txiv tsev, ib tiam yus los muaj ib zaug xwb. Kuv xav thov kom nej tseg xav. Nej los tos txig txog txij los ua poj nrauj los nej tus txiv twb ua hluas nraug, nej twb chim chim nej thiaj ua poj nrauj na. Es ua cas nej nrauj kiag nej tus txiv nej yuav tab meeg los tham luag tej txiv es yuav ua loj ua lug li? No mas nim hais tias kom tham ntse ntse tham zaj zaj, tsis ncaj ncees lawm na, tsis tham li ntag ho. Caiv tau mas caiv kom tau mus tsis tham li ntag na. Yus tus los yus yeej mob mob siab yus thiaj muab yus tus nrauj na, yus tus twb tham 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 hluas nkauj es yus chim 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 yus thiaj muab nrauj kiag pov tseg. Ces tej me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag ntuj, me nyuam mas niam quaj vij vij vwj vwj hauv xov tooj ho tej niag laus los niam mus quaj vwm loj vwm leg hauv tej xov tooj es leej twg. Yus rov qab ua rau yus xwb, yus khwv qws tsoo yus taub hau xwb ne. Nim yog leej twg ua rau yus na. Nej muab nej cov me nyuam ntsaws kom tas rau hauv plab xav, yog nej yuav tsis sib hlub npaum nej na, es nej yuav sib, nim no nrauj sib tso puv lub ntiaj teb yees yig quaj vig vwg rau Facebook, YouTube qas hlob qas yau. Cov niam los cia li khiav mus yuav txiv yau es muab cov txiv tso pov tseg. Cov txiv los cia li khiav mus yuav niam yau, muab niam tso pov tseg. Kuv hais nej na mog, lawv yog niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog ib txhis, twb kav ib ntsis xwb es nej mus yuav yuav kav tsawg hnub na, kav ob peb hlis xwb tag hos. Es lawv twb muaj ib pab me tub me nyuam es lawv twb xav mas muab tso pov tseg na. Es lawv yuav yus no es yuav kav pes tsawg hnub es nej tsis xav li no los? Ho yus na, yus tus es yus twb yuav puag thaum me nyuam tub me nyuam ntxhais es yus nyuam qhuav xaiv tau nws xwb na, es yus twb xaiv tsis tau lwm tus na. Es yus nyuam qhuav muaj nws es yus thiaj yuav nws na. Yus niam yus txiv lawv tsis pub yus yuav mas yus nim yuav tuag yus mas nim nyiag kev ntshis mus ntsib yus tus txiv thiab. Os, yuav tau hnub tsis ntev hmo tsis ntau ces tsis xav sib hlub los. Tej tug mas tim tus txiv, tej tug mas tim tus niam na. No thaum ntuj ub ces yog cov txiv neej ua rau cov poj niam xwb nawb mog. Tam sim no ces cov poj niam ua rau cov txiv los lawv cia li mus yuav txiv yau, cia li mus ua dog ua dig tag, twb tsis tau nrauj txiv los cia li mus sib yuav. Kuv thov lauj, nim tso tej me tub me ntxhais niam quaj vig vwg, tso rau txiv los tsis muaj niam, tso rau niam los nim tsis muaj txiv os lawm. Cov me txiv tsev cov me niam tsev, es kuv muab sob lus no hais rau nej txhua txhua thoob plaws lub qab ntuj khwb no, tso tseg nawb mog. Es yog nej tsis xav sib hlub tag npaum nej ces Nej muab cov me nyuam no ntsaws kom tag nrho rau hauv nej lub plab los nej muab nqos kom tag, nej mam mus mog. Niam tsob quaj ziab qees, niam muaj niam los niam tsis muaj txiv, muaj txiv los niam tsis muaj niam. Es peb cov niag laus no cas pees ntuj nqus ntuj tsis nqus tes ntuj nqus taw, peb nim zov zov peb tej me tub me nyuam quab quab qhov muag dig tag. Es peb pom nej peb ntsia tsis taus nej li thiab tej me tub me ntxhais. Thov nej, nej tsis txhob ua ua li nej nawb mog. Nej cia li tso tseg nej txoj kev no na tej me poj nrauj nkauj fa. Nej txhob tham tham luag tej txiv mas nej niam los qhuas qhav peb muaj plhus ntxiag hais tias tham niam hais kom tus txiv mus hais zoo zoo rau tus niam loj. Leej twg yuav mus hais na, twb tuaj ntsib koj yog qhov tshiab, lub qhov yog qhov tshiab, lo lus yog lo lus tshiab, tus ntxhiab yog tus ntxhiab tshiab. Es koj hais li ko, tiam sis tuaj txog tom koj mas xyov koj muab lawv tus txiv ua cas na. Es cia li tsum xwb, ntshe yuav zoo dua, txhob hais txaj txaj muag mog. Peb cov poj niam kuv xav tias muab hle tiab kiag ces tib daig nqaij os, txiv neej ces muab hle kiag ris ces tib ya xwb na. Nyiam muaj tsawg yav na. Ua cas yuav mus txawv tshaj plaws li. Tsum na, tsum lauj, nyooj lauj, yus tus tuag yus niam quaj quaj, yus niam ua poj ntsuag tau 20-30 xyoo yus twb tsis kam hais ib lo lus rau leej twg tus txiv. Es yus niam tau hau ntsoov ua neej qi muag nti es yus nrog yus tsev me neeg nyob es yus nrog yus tsev me neeg ua ke thiaj tsis txhaum lauj. Koj mus nrog cov niag kwv tij ua ke mas lawv tseem hais tias koj tsis muaj txiv mas lawv twb tsis txaus siab ho. Yus tej niam hlob niam ntxawm kwv tij lawv mas tseem cem yus tseem hais yus na. Es ua txiav txim tiag tiag no lawm na. Es kuv hais li no rau cov me txiv tsev thiab cov me nkauj nrab poj nrab es kuv twb yog nkauj nrab thiab. Kuv yeej txiav txim siab li txiav txim tau ntag, luag mas ntshaw ntshaw yus dag xwb os, lawv niam ntshaw na. Lawv muaj lawv poj niam lawv xav ntxias yus lub me cev mus sim xwb os. Es nej txhob ntseeg lawv hais tias lawv mas niam nyiam nyiam yus mas niam hlub hlub yus es niam tham tham yus mas niam hais zoo zoo rau yus. Nej paub lawv tsawg, lawv xav nqa lawv qhov niag khoom ntawd tuaj so rau koj xwb os, lawv niam hlub koj na. Yog lawv hlub koj ces lawv yeej hlub lawv tsev neeg os, me tub me nyuam quaj ziab qees tom tsev. Es poj niam twb muaj na, es twb tsis hlub na, es pom koj ua txoj tuaj ntxias koj, nws raws nqa nws qhov niag phom ntawd tuaj yos rau koj xwb mas koj niam qhua qab qhua tsau niam qhua xob qhua xua hais tias yuav tau kuv ces yuav hlub kuv yuav zoo, vim tus niam loj tsis txawj ua zoo thiaj tsis zoo. Txhob khav nawb mog, tsis zoo khav kiag os. Ob peb hnub tsis ntev koj yuav kiag ces koj khaws nkaus niam loj nkawd khau rau ntag hos, koj tsuj kiag niam loj tus hneev taw ntag lauj. Na, xav mas nej sim ntsia seb saum huab saum cua seb tus pog es los muab niam loj hnia ne, los nyob tsis ntev twb thaw tho ne. Nws xav tias nws zoo zoo qhuas qhuas li nej cov poj nrauj qhuas ntawm ko ntag. Nim no kuv mas nim zoo zoo mas nws niam tuaj hais rau kuv yuav tau yuav hlub kuv. Qhov twg lawv ntxias xwb na, lawv tus niam loj ib txhis raug me tub me nyuam puv vaj puv tsev, me liaj me teb me ub me no luag tsim muaj tag. Koj es muaj tib qho nyuag nqaij luaj ob nti nyob hauv xwb na. Yuav tsawg hnub kuj yuav tsis yuav luag kuj muab koj lais hlo koj niam qhuas. Lawv xav tias lub tshooj niam no na, lawv xav tias cov poj ntsuam poj nrauj muaj muaj nyiaj no na, lawv xav tau koj pob nyiaj xwb, lawv tsis xav tau koj. Lawv yuav zoj ib ntus koj tsis muaj nyiaj ces lawv muab koj ve kiag, lawv rov qab mus khaub zig lawv pab niam tub ntag hos. Nej cwj kom zoo kuv tus niam pog niam tais no qhov no. Kuv yog tus poj ntsuag thib ib nyob lub nroog Pheej Xaj Vam Xias Khuam no 30 xyoo tsis mus tham leej twg, tsis mus yuav leej twg. Kuv taug txhij taug txhua, kuv ncaws txhij ncaws txhua, kuv yeej tsis ntsia leej twg tus txiv, tsis ntsia lub ntiaj teb txiv neej Hmoob qi muag nti nyob, kuv thiaj nyob tau tau laiv. Leej twg hov qau rhuav tuaj yom tsis laiv no. Nej hov pim tshuav hov qau tshuav li nej thiaj lawv has tsis luag ntxhi xwb las. Tsuj kiag lawv ko taw ces lawv de kiag nej ces mus xwb. Los lawv hais tias mus deb tsis co ko tw mas txiv deb tsis nce no, muaj tseeb muaj tsum ho lawm. Muaj tiag tiag tej lus no kuv ib txwm ua poj ntsuag, kuv yeej tsis muaj ib tug txiv dev nyob qhov twg li na. Yog tim yus na, tim yus nkaus nkaus xwb es kuv thov nawb mog, peb tib daig nqaij xwb os cov me poj niam Hmoob qab ntuj, thov peb sib hlub peb os. Cov txiv neej tsis hlub los lawv yog txiv neej, peb hlub peb mas cas peb tsis hlub peb es. Cov niag txiv neej tej tug ua ua twb tsis muaj chaw nyob, twb tsis muaj chaw tsoos, es mus ua dev thawj thiab rau ub rau no. nyob twb tsis muaj vaj muaj tse, nyob twb tsis muaj ris muaj tsho hnav no lawm na. Nej nim qhuas luaj. Ua yuav tau nej ob peb hnub ces ib ntus ces nej has tsis kawg taug niam loj txoj kev las, nej txhob khav, tsis zoo khav kiag. Thiab tso tseg li no, qhov thib ob tom ntej no hais rau peb cov poj niam uas tsis tau nrauj txiv na, es cia li mus yuav txiv yau, cia li mus ua poj laib niam ntiav, cia li khiav lawm, muaj pab niag txiv tub tso pov tseg na. Peb muaj ib tug niam nyab Hmoob Xyooj na, thaum ub nws tus niam tuag nws mus yuav tus me los tib tug me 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 aiv ntswj lees twb tsis tau ntxuav muag huv na. Es los txog nws hlub hlub es nws cia nyob tham hluas nraug yuav xov tooj rau nim no ua khoom online na, online tas na mus online hauv ob ceg thiab lus. Ces kwv hlo ob ceg mus nrhiav txiv yau yuav puag tim Thaib teb. Kuv tsis xav hais lub npe rau nej, kuv xav muab daim duab thiab lub npe tso rau hauv no kawg. Txaj muag dhau heev lawm, nws los nyob no lawv hlub nws cia li tsheej tsheej ib tug me niam tsev es zoo zoo nkauj mas niam kiv lawv lees mas niam muaj plhus ntxiag tsab zaj ntxhi os, ntuj nyob qis qis na. Nws tsis nrauj nws tus txiv, nws tus txiv mas hlub hlub nws mas quaj mas nws hais nws tus txiv hais nws mas nws muab nws tus txiv ntaus, nws muab nws tus txiv cem. Nws cia li nyiag kev khiav kiag hais tias nws mus yuav ib niag txiv yau nyob Thaib teb os. Es niag txiv mas niam hlub mas yeej tsis kam muab nws lub npe lub duab coj los phoj tawm peb tias kom ua los tsis ua li. Muaj kev txhaum lauj, tsis tau ib lub zoo neej ua na. Es txhob ua zaj no, ua tsis tau xub no yuav tsis nyog nawb mog. Poj rhawv kab yawm rhawv kev los ua tsis tau li no, yuav tsum pauv yuav tsum hloov, txhob ua li no na. Yus ua mas zoo zoo nyob, yus zoo zoo mloog, tab sis tsam yus tsis tau chaw nyob, yuav mus so rau qhov twg na. Tus me niam tsev, kuv nyob ntawm koj qaum tsev, kuv niam ntsia ntsoov koj, peb tus me tub Hmoob Xyooj hlub hlub koj. Koj nim ua mus nkais, kuv twb hais lawv tias tom ntej no yuav plam los seb plam koj cia li mus yuav ib tug txiv yau nyob Thaib teb na. Es cov me neej tsa Hmoob xeem Vaj pab txaj muag dhau os. Cas nej tsis txaj muag, tub ki mas thaj tag es luag ua ntsoj ntsuag li tuaj tuaj yuav nej tus ntxhais mus tua. Luag ua neej zoo hlub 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 es cia nyob hauv vaj hauv tsev tham xov tooj tham hluas nraug cia mus yuav es ntawv nrauj tsis muaj ib tsab cai tsis muaj cia li muab tus me tub ntaus cem cem nyiag kev khiav tau ib xyoo ntau ob xyoo no. Sim neej no es nim no lub me ntuj tig lees, tsis paub hais tias nyias ua raws nyias lub siab, niam mus pauj tej txiv neej tej kev ntsim siab, es tsis paub ntxhais tso muaj kev tsoj kev txhaum nim no ces noj qab qab pw zoo zoo tab sis tom ntej no tsam ces txog thaum lub caij es nws sawv kev mus lawm pem nyuj vab teem li ua nam ntshe yuav tuag ciaj tuag ciaj ob peb ntxees tuag tsis tsheej, yawm saub yuav muab nws coj mus teem txim nawb mog. Tus txiv los ib yam, tus niam los ib yam nawb. Nim no mus rheeb kiag hauv xov tooj mas tub ntaus niam ntaus txiv, txiv ntaus, nim no tua niam tua txiv pov pawg lug, kev khaum kev npam kev txhaum loj tshaj plaws li. Niam txiv tsis tau foom tsis tau cem los niam txiv cov kua muag ri sua ces nws tau npua lawm ntag ho. Niam txiv kua muag si laws ces nws tau aws lawm ntag ho lawm. Yus tus me txiv muaj lub me taub teg tuaj nias tsawj teg rau hauv av, es no thiaj tau yus los luag hlub hlub yus, yus khwv ntxeev siab yus cia li tsis nrauj tsis tso, yus cia li mus yuav txiv yau. Es sob lus no muab tso rau saum huab saum cua, cov me txiv Hmoob Thaib, nej yuav lawv cov poj niam nej txhob noj tsaug tsaug zog thiab nawb mog. Tsav tsheb xyuam xim os, ua zoo tsam ces tsis paub hais tias pw hmo no puas kaj ntug es mus hnub no ntuj puas tsaus li cas nawb mog. Es nim tsis pub lub me qe nto, nim tsis pub lub me qe hais rau leej twg. Ho yog lub ntuj twb pom ne, daim av twb pom ne, es nco ntsoov li no nawb mog. Nej txhob yuav yuav lawv cov poj niam thiab, cov me nraug Hmoob Thaib mas deev lawv cov poj niam ib sim neej lawm. Kuv mas cia li chim tshaj plaws rau peb cov poj niam Hmoob Nplog tsov tom no. Cas peb muaj ib leeg ib daig nqaij, cas peb tej pim tsis txawj khaus li lawv tej los xyov lawv txawj khaus tshaj los xyov yog lawv ua lawv li cas li. Es muaj ib tug txiv nyob tim Nplog, muaj ib tug txiv nyob tim Thaib. Ua twg twg ua raug twg xwb na, twg twg tsis ua tsis raug quas li no. Cov me txiv neej Hmoob Thaib mas tej tug niag twb laus laus lawm los niam ho qau rhuav mas. Kuv thov txim na, hais rau tus ua xwb os. Cov poj nrauj poj ntsuag lawv tsis deev thiab lawv tsis tham, lawv tsom lawv cov poj niam xwb. Lawv hais tias cov poj niam ces, cov poj nrauj poj ntsuag na ces tham ces deev ces lawv yuav yus. tsis deev li, mus deev cov es lawv muaj lawv txiv tid, yus ua tsuag tsuag tag yus them nyiaj rau lawv, lawv mus lawv tsev, lwm hnub lawv tuaj ces yus rov ua xwb no na. Es kuv pom kiag ntawm kuv ob lub qhov muag mas kuv nim xav khaws nkaus lub me xov tooj coj los thaij kiag los kuv nim xav ntev xav ntau nqis plhuav tsheb mas kuv tias phib nej khau piv. Lawv pab txiv tub niam tuaj tos, me, koj mus lawm no, peb cov txiv tub laj tos koj, me nyuam mas quaj dai lwb lias. Nws mas twb tsis ntxi ncauj rau pab niag txiv tub. Nws lub xov tooj mas niam npuab nraud mas niam ntsaj ib kuag ib kuag rau lawv cov niag txiv nqis plhuav tsheb. Cov niag poj niam Hmoob, lawv tos tos lawv cov poj niam Hmoob Thaib muab nej kaw kaw thiab muab nej txhom txhom los nej yeej liam thiab xuab dhau hwv lawm na. Kuv tus no twb pom thiab paub na. Ntshe lwm thib kuv yuav tau muab nej thaij loo Facebook, YouTube na, kuv hais sob lus no na. Nim no kuv los ua niam pog los tsev es kuv tsis taug kev mus qhov twg es kuv tsis pom lawm. Es ntshe kuv yuav tau taug kev mus rov qab muab nej thaij duab tso. Kuv hlub nej li hlub nej, kuv cem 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 nej kuv lub siab ntsws khaub hlab tag. Es no kuv tsis tau luag qw li, kuv ntsia nej mas kuv tav muag rau nej xwb. Thib no mas kuv tsis txuag nej li ntag, kuv thaij kiag nej, kuv tso kiag nej ntag na. Thaum nej tham nej lub xov tooj nrog rau nej tus txiv yau los nqis plhuav tsheb nrog rau nej tus txiv hlob ib sob me nyuam. Es nyob zoo phooj ywg nyob saum huab cua, cov me txiv neej Hmoob qab ntuj khwb, cov me poj niam Hmoob qab ntuj khwb. Sob lus no niam muab fiv rau txhua leej txhua tus, tus ua raug tus tsis ua zam kom dhau tsis raug nej nawb mog. Es txhob ua li no, zaj no ua tsis nyog, xub no ua tsis tau, ua ces yeej yuav raug. Tsam no noj qab qab pw tsaug tsaug ces zoo siab os, ib me ntsis ces cuag dej kub hluav taws txhiab os mog. Es nyob zoo peb mam ntsib dua daim tshiab, seb nej yuav hais li cas tuaj rau kuv tus ua niam na. Cov me poj nrauj poj ntsuag txhob tham luag tej txiv tso tseg os mog. Luag taug ib txog los yuav taug ib txog thiab, txhob mus taij taij, txhob caum caum os mog, peb yeej plhis tsis tau. Peb ua neej tsis taw tsau, peb tsis pom hmoov. Nco ntsoov hais tias koj tus es koj twb lwj siab txaus es koj thiaj rauj thiaj tso, es lawv tus los lawv hlub thiab lawv nco ib yam li koj tus nawb mog. Cov me txiv tsev, cov me txiv dev, tso plhuav tseg nej cov niam tsev pab tib npav rau nej lub neej npaum cas nej thiaj tsheej. Es nej tsis hlub nej cov me niam tsev los nej hlub nej pab me nyuam mog. Quaj ncauj rua ua qhov muag ntsais duj doov tus hlob tus yau na. Ua tsaug.